Kaa lawm taktak. Caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat si ko seh. Bulletin ah an rak ṭial cang i nan rel lengmang mi te khi si ko lai tu zing ah. Very simple le very practical te khi ka vun i thim mi si. Tuzing ah a thar tein ruat ṭhan hna usih ti kha kan sawm duhmi hna si. Johan dal 15 caang linak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah ka chuak te bakin keimah hin i pe u law nanmah he kaa pe ve lai ti. Keimah nan i pe law law hin thei tampi nan tlai lai ti. Keimah he nan i pe lo, keimah chung nan um lo ahcun zei thil hmanh nan tuah kho lai ti. Hallelujah. Bawipa nih a bia thluachuah pek cangmi kan dihlak te caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucaah cun pehtlaihnak timi kong hi tuzing caan ah hin a thar tein ruat ṭi hna usih ti kha ka vun i thimmi si ko. Caṭialtu pakhat Myron Rush timi nih cun minung kan nunnak ah thisen hi a herh tuk bantuk in a ti. Minung kan khuasaknak ah hin pakhat le pakhat kan ṭhut dirnak kan tlonlennak ah hin pehtlaihnak her tuk ee ti khan a ti. A si ngaingai mi si. A si ngaingai mi si. Cucaah cun pehtlaihnak kan timi aw aho nih dah a thok, aho nih a ser ti hi a hmasa vun chim ta ka duhmi si. Pehtlaihnak timi hi Pathian nih sermi si. Hallelujah. Van le vawlei Pathian nih a ser. Nikhatnak, ni hnihnak, ni thumnak, ni linak, ni nganak, zarhteni ah cun ti ko si. Niruknak ni ah cun Bible bia ning in tlak vawlei khan tlak a lak i mipa a ser, mipa a ser dih hnu ah minu a ser. A vun ser dih cang. A ser dih hnu ah khan Pathian nih sermi thil pawl hi a ser in kaltak men khi a tim lo cu. A kan tim lo cu. Ka ser dih cang hna, anmah um ko hna seh, anmah tlun len va tlong leng ko hna seh ti kha aa tinhmi si lo. Zeicahtiah minung le bong hi cu kan Bible caan ko Pathian muisang keng le lo na kan sermi kan si ti kha hallelujah. Amah muisam keng lo a kan sermi kan si cu. Pathian nih a ser tikah khan zeidah tuah? Genesis dal thum kan rel ahcun zeitin dah ti? Bawipa Pathian cu zanlei sangah khan dum chungah a chok ti si kha mu. Pathian nih makha kha zeidah a tuahmi si ti ahcun a sermi minung hna kha pehtlaihnak a ser i hawikomhnak a tuah lengmang ti kha a fiang. Cucaah cun sertu Pathian hi a sermi minung hna amah he aa lomi, amah mui kengmi hi kaltak, hlawttak men le chiahtak men kha a kan tim hrimhrim lo ti fiang tein a lang. Minung nih Pathian nawl ngaih lo ruangah zeidah a cang? Ei hlah u, nan ei ahcun timi an ei ruangah khan zeidah hung cang ṭhan kha? Nawl ngei lo ruangah Pathian he pehtlaihnak a cat i Eden dum in ṭhawl an si kha aw. Eden dum in ṭhawl an si tikah Pathian he minung kan i pehtlaihnak kha a hung cat bantuk ah a cang cu. Genesis dal thum dal li dal nga kan rel tikah dal ruk ah khan cu minung an sual chin lengmang i minung kan chan hna tawinak hi Genesis dal ruk chung kan rel ahcun minung sual ruangah dakaw si cu. Si lo mei? A simi si. Sihmanhsehlaw Pathian lung a tongmi a vel thawngin Pathian lung a tongmi kha an um ve ṭhiamṭhiam i a pakhatnak cem ah Pathian vel thawngin Pathian lung a tongmi cu hodah si tiah cun Noah te khan si. Noah kha. Noah kha Pathian nih a vel thawngin miding ah a ser i a lung a tongmi si tikah a vun pehtlaih ṭhan. Cucu zeitindah pehtlaih kha? Bible ca khi va rel law The angels of the Lord, Bawipa vancungmi ti khi tampi kan hmuh lai. Cucu Pathian nih minung a kan pehtlaih ṭhannak kha si. Bawipa vancungmi cu Noah sinah, Abraham sinah a langh, Jakob sinah a langh maw? A vun kan pehtlaih ṭhan. Pathian nih hin mah vanmi hmang si lo khan a caan ahcun mei hna khin aa langh kha mu. Exodus dal thum ahcun zeidah si kha? Ah, Moses sinah mei tom in aa langh si lo mei? Chum cha hna khin Pathian nih minung a rak kan pehtlaih. Khuadawm hna in a thimmi Israel mi hna kha a pehtlaih hna. Mah cucu Pathian nih hin a kan pehtlaihnak si. Kalta kan tim hrimhrim lo. A kal lengmang kal lengmang ṭhan i Pathian nih a tinhmi caan le ni a phak tikah cun zeidah a cang ṭhan ti ahcun zeidah si kha Johan dal khat chung kan rel cia cun Pathian cu minung ah aa cang i Johan dal khat dal caang 14 ah khan Pathian cu minung ah aa cang i kan lakah hong tlong leng a ti kha. Cucu Jesuh Khrih in Pathian nih minung a kan kawl i a kan pehtlaih ṭhannak kha si. Hallelujah. Dispensationally an timi ciansa ku kala ciansa kala pain in ka vun chimmi si mu. A ram thok cem ah Pathian nih vancungmi in tikhin Jesuh in Johan dal khat caang 14 ah cun Jesuh Khrih a vun kan pehtlaih ṭhan. Jesuh Khrih cu zeitluk hrawng dah um kha kum thum le cheu tluk hrawng an ti a tawi ngaingai te a poi ngaingai sau deuh zong rak um loin kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian cu minung ah a rak i cang a ti cu mu kan lakah rak tlong i cucu zeidah si minung a kan sial lo tukmi amah muisam le keng lo i a rak sermi ai ṭhen cangmi minung kha dakaw a rak kan kawl ṭhannak si cu hallelujah Jesuh Khrih in rak kan kawl ṭhan kum thum le cheu te lawng cu um hoi ko a kan kaltak diam hoi Pathian nih si lo mei cu tikah cun zeitindah ti ṭhan kha Lamkaltu dal khat chung kan rel ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung a kai lai khan zei bia dah chim? Jerusalem hi rak chuahtak hlah u. Thiang Thlarau pek nan si lai. Nan cung i Thiang Thlarau tlun hlan lo rak chuahtak hlah u ti hallelujah. Cucu zeidah si tiah cun Pathian nih minung a rak kan pehtlaih ṭhannak ṭhiamṭhiam kha si. A dot tete in a kal i Thiang Thlarau cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhan ni ni hra vancung a kai hnu ni 40 Pentecost timi ni 50 ni ah cun Thiang Thlarau cu pek kan si. Zungzal in a ka umpitu Pathian a kan pehtlaihtu kan sinah um. Hallelujah. Makhakha Pathian nih minung hna kan pehtlaihnak pehtlaihtu Pathian a sinak kha ka vun chim hmasa duhmi a si. Cucaah cun pehtlaihnak a kan tuahtu, pehtlaihnak a sertu hi Pathian a si ti hi a hmasa vun chim ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih Johan dal 15 caang li ah keimah ni pe u a ti. Zeitindah kan i pehtlaih kun lai ti hi tuzing caan ah hin kan zapi te ruah ṭhan awkah ka vun i thim cemmi si. Pathian fale hna, zumtu hna, Khrihfami nih Pathian cu zeitindah kan peh lai? Pathian he kan i pehtlaihnak hi zeidah si ti kha a simple tukmi te khi si ko lai, rak ruat ṭhan hna usih. Ma cu zong cu chim ṭhan lengmang hau ko. A liam ciami thlathum thlali in Khrihfabu timi zeidah si timi kan Khrihfabu zarhpini thawngṭha ka chim poah ah ka chim. Zeicahtiah Pathian nih kan Khrihfabu chung kan kal cuahmahnak ah kum 17 kum 18 kan kalnak ah hin a herh ko tiah ka thinlung ah chim awkah a ka pekmi si. Zarhpini thawngṭha chimnak caan ka ngeih fate Khrihfabu timi a kong ka chim lengmang a dong rih lo ka chim peng rih lai. Cucu zeidah si ti ahcun kan herhmi te kha a ka chimtermi si ti kha ka zumh i tuzing caan ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah i pe u. Ni ni ah hin Khrihfa timi hi zeidah si? Nifatin te kan Pathian he i pehtlaihnak khi si ko. What is Christianity? Christianity kan hnung ah khan e online zong kan rak zoh i ṭhangphawknak zong nan rak tuah ti kan theih. A ṭha tuk. Ṭhangphawknak cu Pathian lei ah kan i hlipхlau deuh, kan i pehtlaih khawhnak hnga, kan i tharchuahnak hnga ti si. Ṭhangphawknak a dih i tu hi zeidah kan lawh thei ve hlah. Ṭhangphawknak chung lawng ah ai hlipхlau i ai pehtlaimi lawng khi Pathian nih a kan tinhmi si lo. Tuzing caan ah keimah nih pe u a timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih Khrihfami kan chung muru Pathian fa kan sinak ah A kan duh piakmi le kan sining ding amru kha dawkaw kan cawn piakmi si cu. Christianity is daily relationship with God si ko. Nifatin te Pathian he kan i pehtlaihnak nun kha si ko. Biakinn chung lawng ah si lo. I pum caan nazi pahnih pathum chung lawng ah si lo. Tha kan cam caan lawng ah si lo. Cucaah cun tuzing caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah nih pe u a ti tikah hin zeitindah kan i pe timi tuzing caan ah hin kong thum kong li te ka chim lai. Very simple and practical te kha ka chim ko lai. A pakhatnak ah Pathian he kan i pehtlaihnak cu zeidah si? Zeidah nan ruah hnga? Bible relnak si hallelujah. Bible relnak si ko. Zeipi khi va ruat hlah. Zeipi khi va ruat hlah. Bible ca hi si ko hi. Bible ca cu Pathian nih thawchuah hnawhmi si. Bible ca cu kan ke ca lam hmuhsaktu mei-inn bantuk Salm zal 19 relnak zal panga Timote cakuat pahnihnak dal thum caang 16 caang 17 ah aa ṭialmi hmuh khawh si. Cucaah cun Pathian a kan pehtlaihtertu Pathian he kan i pehtlaih caan cu te si Bible ca kan rel caan i si. Hallelujah. Ni ah zumtu a simi paoh nih Bible kan rel fate hi Pathian he kan i pehtlaih ti kha kan rak theih zungzal nakhnga vun chim ka duhmi si. Ni ah hi Bible ca hi Pathian nih hin itu na a dawtdawt tein kan vun chim kha i a rong lang i Bawipa vancungmi in Jesuh Khrih in Thiang Thlarau in hmuh khawh lomi cu Thiang Thlarau ninia hmuh khawhmi tong khawhmi Pathian nih pehtlaihnak kan pekmi hi zoh hi hi a bia ko cu hallelujah Bible ca um hlah seh law khi Khrihfa mi hi Khrihfa taktak zongah zei bantuk dah kan zumhmi si zei bantuk dah kan biakmi si ti kan thei hnga lo cu theih khawh si lai lo cu cucaah cun Bible ca kan rel fate Pathian he kan i pehtlaih tiah pakna rak chinchiah u si law hi Bible ca chungah zeidah um tiah cun Pathian sining hngalhnak si hallelujah Bible ca chungah Pathian sining hngalh khawhnak a um Pathian thinlung theih khawhnak a um Pathian nih aa tinhmi vialte theih khawhnak a um Pathian duhnak kawl khawhnak a um Bawipa min thangṭhat si ko seh Van le vawlei serhram thawkka in vawlei dongh tiangah a cang dingmi vialte zong theih khawhnak um hi Bible ca chungah hin. Hallelujah. Cucaah cun a pakhatnak cem ah Pathian he kan i pehtlaihnak cu zeidah si? Bible relnak a si. Bible ca hi nikhat ah zarkhat ah voi dah kan rel. Biakinn chung i chawnghlang rel caan hna maw si hnga? Kan busy tuk tawn le Facebook kan thainak ah hin Bible carelnak caan zong um tawn lo hi. Cucu a pakhatnak ah a pahnihnak ah zei si tiah cun thlacamnak a si hallelujah. Thlacamnak si ko. A simple tuk mi te khi si. Billy Graham nih cun thlacamnak cu zeitin dah ti? Prayer is simply a two-way conversation a ti. Thlacamnak timi cu Pathian he i chawnh i biak khi si cu. Thlacamnak kan nei pau te cu Pathian he kan i pehtlai, kan i chawn bia ti khi si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu minung lei nih kan tuah khawh ve mi si. Hallelujah. Tuzing caan an thlacamnak hi voi zeizat kan nei rawlcamnak Khrihfabu chungah rawlcamnak thlacamnak te hna hi nubu rian lawng hna kan ruah cu. Khrihfabu Laimi Khrihfabu tam deuh thlacamnak hi nubu rian deuh ah kan ruah rua. Nubu rawlcamnak ti hna khi a si tawn i cucaah cun thla kan cam fatinte Pathian he bia kan i ruah kan i tinhmi kan saduhthah kan zeizong vialte Bawipa sinah kan chim kan phuan kan halnak a si. Ni ah hin tlangbawi phun a simi nangmah le keimah zumtu vialte na hawinu na hawipa na pawng ummi ca seh tlang thongkhat dan i ummi ca seh kan tuah khawhmi hi thlacamnak a si. Hallelujah. Kan i bawmh khawh cemnak zong hi thlacamnak a si cu. Kan tuah khawh dihmi si. Cucaah cun a pahnihnak ah Pathian he kan i pehtlaih khawhnak, kan i pehtlaihnak, a kan pehtlaihtertu cu thlacamnak hi si hi tuzing caan ah hin vun chim ka duhmi si. Minute pahra tang. A pathumnak ah zei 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 si hnga tiah nan ruah? A pathumnak hi zeidang pi khi si lo. Veimalo khi si ko. Bible ca chung ṭhiamṭhiam ah a pathumnak cu thangṭhat le biaknak a si. Hallelujah. Nini caan ah hika kan rak thangṭhat le biaknak hna kan rak rat mi aw Pathian he kan i pehtlaihnak cu si ko lo maw? Nini caan ah nazi pahnih pathum te Bawipa biak thangṭhatnak hna kan rak rat khawh ti lomi cu Pathian he kan i pehtlaihnak Eden dum chung a chuakmi Eden dum chung i ṭhawlmi Evi Adam bantuk bak kha kan si ko cang. Hi caan ah hin Mirang ram te hna, Europe ram te hna kan phak tikah rianṭuannak ram a si. Nan nih le bang hi cu vei ah a zual in nan zual. A zual in nan zual. Zarhpini zongah rianṭuanmi nan tam ngai hi. Ka hawile chung zongah tampi an i tel. Tuzing caan ah dawtnak te he khi request vun in tuah hna ka duhmi cu zarhpini caan hmanh i Pathian thangṭhatnak kan kal khawh ti lo khi cu mu zarhpini caan hmanh i tu bantuk nazi pahnih pathum te nu le pa simi mu first generation nu le pa simi nih first priority a kan chia lo ahcun kan fale cu Eden dum chung i ṭhawlmi bak khi an si ko cang ti kha rak ruat ko. A um ti lo ti kha thei ko. Kan sawm hna hmanh lo kan kan el cang cu. Keimah ka fale zong an si ko cu. Kai pheh lo. A caan ah cun kan el cu. Cui aw. Zei dangdang hna rianṭuannak hna maw a dangdang hna appointment i chungkhar i tonnak hna maw a pakhatnak kan chiah si pumhnak kha a pahnihnak thangṭhatnak kha pahnihnak kan chiah si ahcun lo ka dah bak kan sang lo ka dah bak kan sang cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak cu thangṭhat le biaknak hi si ti hi vun chim ka duh. Thangṭhat le biaknak hi kan i palh tawnmi cu Pathian kan thangṭhat kan rak biakmi hi a pakhatnak kanmah ca kan i ruah. A pakhatnak kanmah ca si lo ti hi vun chim ka duh fawn. Pathian kan thangṭhat kan biak hi a pakhatnak kanmah ca kan i ruah si ahcun zei dah lo te cun vei ah Laitlang i GMC motor chia kan lo lai. A duh caan ah kal a rawk le hong dir thulh si lo maw? Hika lei nan motor ṭha bantuk pi khi cu si bal lai lo. Ka vun chim duhmi te rak tlai thiam u. Thlarau hna nih kan theihter si. Pathian biak le thangṭhat cu a pakhatnak ah Pathian caah dawkaw si cu. Pathian ca si ti pakhatnak kan thei lo i kanmah ca pakhatnak kan si ahcun pastor pa hi a ka ning pa le tuzar cu kai pum lo nan ti mei ko lai. Kan solo sa ding te hna zong zoh ko law hei ti bantuk khin pastor pa hi kan hruaitu pawl hi a kan leng lonak a sau pa le kai pum ve lai lo. Par Ṭha Sung nih kai pum lo le ka pulian vai cei seh hei ti bantuk khi. Mah bantuk kha a si kho cu. Ruahpi zong a sur kho, vur zong a tla kho si lo maw? Minung kan si zeimaw pumsa a ṭawmṭaing tu chungkhar lei in fale lei in tampi environment a pawngkam thil nih a kan tlaih khawhmi tam tuk. Cui kan i tlaihter i Pathian thangṭhat hi biak hi kanmah ca phannak kan thei kan chiah peng si ahcun kha bantuk nih a kan tlaih peng fawn lai. Pathian thangṭhat le biak kan rat hi A kan sertu, damnak a kan petu, ei awk bar awk chambau lo ni ni tiah kan petu, a kan tlantu, zungzal nun a kan petu a si ti kan theih ca dakaw Pathian kan biak le kan thangṭhat cu hallelujah. Cucu a pakhatnak kan theih peng si ahcun Bawipa kan bia kan thangṭhatnak hi nanmah lei motor bantuk ka vun timi kha punghman te na kal ko lai. Lai lei e cite le ngapi phurtu GMC bantuk i duk ti kal i dir aa rawk lam cenceo bantuk an si bal lai lo. Maca cun Pathian biak le thangṭhat hi Pathian he kan i pehtlaihnak a si ti kha a pathumnak ah a palinak ah zeidah um rih hnga? Pathian he kan i pehtlaihnak cu zeidah si rih tiah cun peknak hi si hallelujah. Peknak hi dawkaw si. Pathian nih hin a kan pehtlaihnak kha zeitin dah tuah? Johan dal thum cang 16 kan rel cun Pathian nih vawlei dawr hrin ca fa ngeihchunnak kha a pek si lo maw? Peknak in dawkaw Pathian nih a kan pehtlaih cu. Lamkaltu dar hnih ah Jesuh Khrih van kai ah khan kan kaltak hrimhrim hna lo. Nan lungre thei hlah. Thiang Thlarau pek nan si la vun ti ṭhan kha peknak ṭhiamṭhiam si. Cucaah cu ni ni ah minung nih Pathian kan pehtlaih venak cu peknak a si. Cu peknak cu zeidah a si? Caan peknak te hna a si. Hallelujah. Ni ni ah caan rak pe kho hlah law hika hmun in Pathian nan thangṭhat nan rak bia kho lai lo. Kan rak bia kan thangṭhat kho lai lo. Si lo maw? Peknak timi ah hin Pathian nih a kan pekmi pahrang thlarau laksawng fimnak thiamnak te hna zong ai tel dih hallelujah. Cucu Bawi Khrih le Khrihfabu a ṭhanchonak ah Bawipa sunparnak ca lawng te a pek si. Zeitluk in dah kan pek ti kha nangmah nai theih ko lai. Cu lawng si lo tu zing ah hin thawhlawm khol lai ah vun relmi Chera cheukhat te hna zong i Pathian kan pehtlaihnak dakaw si aw. Chera cheukhat pek te hna zong Pathian kan pehtlaihnak si. Peknak in Pathian kan pehtlaihnak si. Chera cheukhat cu keimah ta si ti. Leviticus dal 20 le dal 7 cang 30 ah khin chera cheukhat lawng si lo. Biakam hlun chungah cun Israel mi hna kha lo chung chuak a tlai hmasa cem popo nan ka pek lai ti dih cu. Va rel u. Tuzing ah vun relmi kha Malakhi dal thum cang hranak si ko. Keimah biakinn chungah ka inn chuah rak pu a ti Pathian ta si. Chera cheukhat pek kan pek tikah Pathian he kan i pehtlaihnak si. Hallelujah. Tuzing ah hin chera cheukhat hna kan pe maw? Kan pek le pek lo kha cu nangmah nai theih lai. A donghnak cem ah vun chim ta ka duhmi Salm catialtu nih a kan cawnpiakmi pakhat te miphun le ram he i pehtlaih zong hi a herh ngaingai. Itu lio caan le bang ahcun mu. Salm 137 caang Salm 137 ah khin zeitindah kan hmuh? Jerusalem nangmah cu kan philh si ahcun si lo mei? Kor le kut hi car seh. Philh lonak ding kha dawh ti cu. Ni ni ah hin miphun le ram he i pehtlaih zong a herh. I tu lio reng le bong ahcun ruat u law cucu zeitindah kan pehtlaih khawh hna? Kanmah kan va kal khawh lo hna. I tu na ka vun chimmi peknak thlakhat ah fanghra 50 zakhat te kan pekmi hi i tu lio ah Rethei sifak in a zammi, ei awk bar awk nei lomi, thingkung ramkung tangah ummi, innchia cungci hmanh um lomi ah tampi an um, a zammi tampi an um. Hika ni Khrihfabu zong nih thlah kanmah Europe lei zong a si khawh tawk in pumpak zong in kan thawh, Khrihfabu zong kan thawh. Hi vialte a rak herh ngaingaimi si. Cucu kan Pathian bia zong nih kan cawnpiakmi si. Miphun le ram philh pehtlaih lo te hna hi Pathian bia ning a si lo. Cute cu rak philh hram hlah u. Ka siaherh ngai. Ka siaherh ngai. Nan tuah nan tuah nan tuah lengmang mi si nan tuah cuahmah mi zong a si. Tuah peng rih ko hna usih. Kan zaang hlah seh. Pathian nih damnak kan pekmi, ṭuan kawl khawhnak kan pekmi kan hmuhmi chung tein fanghra 50 100 dollar kan thawhmi tete Nin dakaw ramtang thingtang i a zammi, ai dormi, ai hliamkhuaimi, a nganfakmi, ei awk bar awk nei lomi tete an nunnak kan pehpiaknak a si cu. Tuzing caan ah hin nan theih dihmi si ko nain ka van request chih duhmi hna si. Cucaah cun tuzing ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah nih pe u, Keimah nih pe law nanmah ka pe ve lai. Keimah he nan pe ahcun thei tampi nan tlai lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thei tampi nan tlai lai timi zeitindah nan i hrilhfiah ka thei lo. Kei ka rum ning ahcun vawlei thluachuah van thluachuah mu thei thei tampi nan tlai lai ti. A fiangmi cu si lo nain keimah nih interpret kei tuah ve ning ah taksa theitlai zong si ko lai, thlarau theitlai zong si ko lai. Thinlung taksa thinlung thlarau thinlung taksa theitlai zong si ko lai. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pehtlaihmi si. Pathian he aa pehtlaihmi nun nei ko hna usih ti hi tuzing caan ah a sawm khawh hna seh kan chim kan relmi chimtu ngaitu kan dihlak Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh.